Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Eco sensitive zone nangbi longle pu pen ajok pensi Duarbagori arat atum pen armu chejeng pensi kachesong asai kereng pon. Karbi Anglong Women Justice Forum ingdeng sirkep mahang kethek arni Diphu Club along ketalon mesen pen pachun pon. Thengrak 11 Cricket Club atum pen chepatirpi ponsi abarim EM Karlitang Bhuben Chandra Terang Memorial Cricket Tournament pangcheng pon. Daldali havar tovar kehingno ajok rat atum pen kesung nang. Manja Police Station keparlo pon angkang National Highway Bypass along ihum dumper abang auto aphan kepatong ajok banghini apran kedam lapen bangphli atum aring tangrak pen aring hu keso. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo pon Dolamara along abangke eco sensitive zone nangparlo longle mate nangbi longle pu pen ajok pensi Paipai niphai 26 arni sitame Duarbagori arat atum thurpak pen erset prungset pen kachesong asai kereng pon. Labangso kachesong pon along party, dhorom lapen kesong lapen kekhai alam chipupe pin pensi chingrumpet pensi chesong asai deng ponsi armu chejeng asai deng ponlo. Armu chejeng pondet pen aphi abangke Dolamara Cultural Complex along pen sitame mei ingni ponlo. Eco sensitive zone nangbi longle mate ladak abangke parlo pon longle. Parlo pondet le putangte rat atum pensi kesung chetong pon nangkokpo. Labangso havar arat atum kachelem kedam aphan kesung dokokpo. Lasi labangso havar along abangke eco sensitive zone abangke nangbi longle pusi labangso havar arat atum pen sodak pen kehang pado ponlo. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. Kachesong pangtang na ma? Pangtang na, pangtang na. Eco sensitive zone 10 kilometer nelitum chedondunde. Chedonde, chedonde. Eco sensitive zone 10 kilometer nelitum chedondunde. Chedonde, chedonde. 10 kilometer eco sensitive zone amak na lage. Na lage, na lage. 10 kilometer eco sensitive zone amak na lage. Na lage, na lage. Koklo pulo tangte ladak arat atum aphan si. Thenglo kecho-en amat ta habit dam nangji. Alo, a-ain ko hi. Zone tin alongsi a-ain belek belek do. Lasi laso eco sensitive zone along a-ain ke lahenlo je itum kevangji avar sai ta kethom le ti. Isi abangke thengpi arvo chive abang ya thengpi pilong. Thengpi arvo chive non nangtum pini kasi ya chive nang si ama la kane nang si nang si sila nang. Isi hini abangke nangtum ok churi lo, ok chujor pen nangtum nang si sila nang. Kethom abangke nangtum pijo lang chen ya pijo pachilong ni seta. Pijo lang chen, pijo lang chujor pen le nangtum nang si nang si sila nang. Lana ke siksak ta do lake isi a-source, mane living source of the. Mane kedo kethak pini pulo le pon ke ladak hem kado lo chipi sitame, bari pijo sitame, dak si pangchirong chipi no. Ada ke hem tengsong chipi nangpo light kado lo, lapen video pini sound system amatsi. Lahai piso kado light ta chipi lo. Lahai ta alanglitum chinitha lalo pulote laso arat atum jongsi hala 10 kilometer nangvekji pu atum kaningje atum. Eco sensitive zone 10 kilometer nangvekji pu kaningje atum ta latum ta chinitha ladak arat atum ko-an akesung. Lapen atum si damlo pulote nangtum hala Sundarban Forest Act jongsi nangtum lang Tiger Reserve Act lo mane. Laso Act jongsi nangtum langdamlo pulote hadak ke Himipi arong pusi hadak ke ya, mane 1 number Bidhuwa Palika, 2 number Bidhuwa Palika lason ya. Lason te 14 arong an le dua lo. Himipi along lo lagi. Lason an tu. Lason thon mo ladak nangji itum along nangji klang ke daji pu alam. Men kesung nangkok-e. Sitame a-act si bonai lo mati. Laso act RDC le ani si le nangpulo nangchunbiji ta so kadam nang. Hala so di itum hala ji di manda mathatha. Lang si la eco sensitive zone puthak la 10 kilometer puthak. Kan nelitum dak pini chingrum kadam mang nelitum mang la mang la kilometer isi si nung welcome Chief Minister, jitu amuk Sharma lang. Nelitum ke un nang ke 0 kilometer si bini, ke Baguri, Diring, le Baguri, Ingle Potha, dak Panbari, hala puan ke Chennai not khayal mati 0 kilometer kali pulote. 1 kilometer effect pulo tum. Salam si nelitum ke kapopi. Te labangso kesung along nanglitum kachepajokji aphan abang ko-an chesong nanglitum? A guarantee pi-un-e ko-ansi chesongji ma, bonta nelitum jongsi kadokave aman awareness piponbom, unity aphan nangpachini pidunbom pulo tangte laso ke abang ke chunjutik ke ington nang. Ako nelitum tame neli live amatsi nelitum lasi sipilo. Nelitum ke rat ajoine abang ke ajat kesung kisa. Non nelitum arat Duarbagori pinapok le particularly si neli pule. So chinghon ta parlo tame Duarbagori arat atum akesung abang ke, ladak nelitum ajat chin as a leader pu abang ke. Lasi political leader atum akaprek kaprek klem kap klem tu pusitame latum chiri nangji nelitum abang ke kaningje non keklem non nang chiri nangji. Udamet pulo tangte, neli ke udak ingtung he. Kena kadokave ta parjutlong. Lake Congress sorkar si, Chief Executive Member. Yo, Joyram Engleng si kechojor. 2012 ni. Lasi move forward Tiger Project. Tiger Project. Asut ke 1650 square kilometer Karbi Anglong. Karbi Anglong iphar ma ijordetlo, West Karbi Anglong cholo, East Karbi Anglong ijor. Ason Tiger Project ma. Sa Tiger Project pen itum chesong pen chesong, 2012 pen itum chesong. Chesong pen chesong pen, itum chesong to, chichun bolelo ta rat thut ta. Nangchesu, nangchetudun theklong ajoine si sorkar atum ta ako alamthe abang che-en nangkok la pipi eco sensitive zone si nangkok. Lasi eco sensitive zone ta nelitum abang ke pilongle pusi nelitum pilai. Lasi laso ateng masi chetonglo non bortoman, Chief Minister Himanta Biswa Sarma alangli pulo ek chol. Arloso atum kesung keboi pen chenglok arloso atum aphan ke-aikom along semi karjapdunthip pen kachesongdunji lapen ke khei longri apharman kesung keboi along semi arjapdunthip pen kachesongdunji pu akemang pensi Karbi Anglong Women Justice Forum semi mahang pathek ponlo. Karbi Anglong Women Justice Forum mahang pathek pondet pen abangke arloso atum kesung keboi lapen arloso atum aphan ke-aikom pen chenglok khei longri apharman semi nangchesongdunbom vangbomlo. Lapen ke Karbi Anglong Women Justice Forum mahang kethek arni semi nangtolonbom vangbom ason thekthe ingdeng sirkep mahang kethek arni semi Diphu Club along semi alir alon pen talon ponlo. Adap porphai sirkep apor malom Karbi Anglong Women Justice Forum alama ingthur pondet pen aphi abangke rat ameipi semi paman ponlo. Karbi Anglong Women Justice Forum tiripi ameiphi Sangpi Belet Beypi pen kachari pon amei along aluhi aman pen MAC Johnny Timung, KCS tiripi ameiphu Humsing Bey, Karbi Lammet Amei tiripi akonchunbang On Teron, KSA tiripi akonchunbang Barnabas Killing, lapen ke kaprek kaprek hemprang asong along ameiphu konchunbang pen chenglok Karbi Anglong Women Justice Forum arorim klembangpi atum chetongdun pensi Karbi Anglong Women Justice Forum keklem kedam nangji aputhak chethan chimum pon. Karbi Anglong Women Justice Forum mahang pathek pondet pen abangke arloso atum aphan keraikomdun pen kachesongdun aputhak semi Karbi Anglong along semi chethang kluplo. Lasi Karbi Anglong Women Justice Forum lapu-an susi keklem kedam meji aphan semi MAC Johnny Timung pen semi hirjumi pajirdun. Kep, Karbi Women Justice Forum Foundation Day, bangso Foundation Day along neli dak aluhi aman pen nangtonglo, lasi pini dak theklonglo, alanglitum keklem kedam pen chenglok alam ta chinidunlo, lasi dhusi Karbi so-arlo asong aphan KNC aphan kiri ason thotsi pini abang non akai abang 2000, alangtum mahang theklo pen ke 2000 ningkan isi abang ke la-an abang ke la-an, ela sami 2020 pen non 2026 an abang ke lake alanglitum aphan kopine akesung lo, Karbi akhei along akesung lo pu tangte KSA, KNC pen kiri ason thaksi pini Women Justice Forum aphanta amen envek nangkok, enponvek nangkok tik. Lasi alanglitum pini keklem kedam, pini armu chetong ta mesen, lasi keklem kedam kevangji lang arni tame alangtum aphan ta ansi Karbi akhei along ajat akesung boi tame karjapdun gari aphansi alanglitum aphanta ni choningri ponlo lapen ke ningthe ponlo, kevangji lang arni tame alanglitum arjap ponbom bom pen ke ajat akesung keboi le do pu tame alanglitum non ateng keklem kedam badam si ingtang pon thupo pusi neli ningthe pensi alang pen hirjume pidun thulo. Ingdeng sirkep Karbi Anglong Women Justice Forum mahang kethek arni pen pachetongdun pensi son throksi akemang aputhak MLA mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan pinpur alo panong. Labangso pinpur alo kejong pon labangke Article 244A pachun serak nangji, arloso atum aphan keraikom pivek nangji, arloso atum aphan seat reservation pivek nangji, arloso atum aphan kacholangrem mate kachinek kahalo aputhak akangsai semi sodak pen pivek nangji, osomar atum aphan lapen ke arloso atum aphan aboha semi West pen East Karbi Anglong along semi kimrang piponvek nangji pu pen chenglok son throksi akemang pen labangso pinpur alo along jong ponlo. Karbi Anglong Women Justice Forum mahang pathek pondet pen aphi abangke sorloso atum alam ki pen chenglok kaprek kaprek aphuthak semi chesongdunsi arjapdun thiplo. Penang an sorloso atum apharman ke chesongpidun bomlo. Lapen kevang selang arni semi sorloso atum aphan keraikom along ke arjapdun thip pensi chesongdun verji. Sorloso atum aphan keraikomji pu akemang pensi Karbi Anglong Women Justice Forum along ke mahang pathek ponlo. Lasi sorloso atum aphan keraikomji pu akemang pen abangke ladak abangke khei dhorom lapen jati chipupe pin pensi akhei tin adhorom tin along pen semi labangso asong along abangke chipa-okdunsi labangso asong ke lapu-an si pangtang pon bomlo puta alangli ahin pen pachini pon. Ningkan sirkep keplenglo Karbi Anglong Women Justice Forum. Pini nelitum dak Diphu Club alongsi nelitum program mate mei pathik ponsi pini nelitum dak pen non anpor tame nelitum program asai abang deng pon bomlo. Pini nelitum labangso Karbi Anglong Women Justice Forum hoi pen Karbi Anglong arat aphan nelitum chepachini kangtung ke lahelo. Nelitum penang an branch tame nelitum seng ponlo, pen kam tame klem pon bomlo. Ko-an dong keli ne kele le ne ke lake chechinine detlo tame kechokche ta do tahai. Kechok an kedeng ponnon, kechokche an ke rat ta nangdiya ponnon. Pen labangso asong an sose keklem pon kangtang ponji aphan ke rat aphan tame nelitum ahin pen tame hirjume chohang ponlo. Te pini Karbi Anglong Autonomous Council, Doctor Tuliram Ronghang CEM lo lapen MLA Haroi Sira Krisi Rongkhang LA pen kehai pon. Alangliphan tame nelitum memorandum alo tame kapanong pon do. Dak nelitum kejong pon ke lahelo. Kechengsi abang ke Hemprek aphuthak abang pachun pon pame nangji. Lake nelitum so-arlo atum tame ning kehang alam lake. Kenangvekji ason lo lapen ning kehang alam lo lapen arpong turpring si nelitum abang hanglo labang ke. Lapen adunthu abang ke nelitum safety and dignity of women. Nelitum so-arlo atum aphan a-respect mate aman penglong nangji. Lapen kenangji ason an tame nelitum ta dolong nangji pu laso kehang tame dolo. Lason athaksi nelitum political representation. Lake politics along tame nelitum aphan so-arlo aphan tame nangpon nangji. Kepon nangji aphai ateng pen nelitum aphan ta nangpon nangji, lapen nelitum aphan ta adim klong nangpipon nangji pu laso kehang pon padolo. Lapen number kethom abang, number phli abang ke right to property ownership. Nelitum ta so-arlo atum tame kelong nangji ason an, amung an ke nelitum aphan ta longpon nangji pusi nelitum demand ponlo. Laso along lapen dak ke defense and take role for women. Kaike tame nelitum so-arlo aphan kacheraikom a-security lo, a-safeguard lo abang nelitum do nangji. Athe non kedamtang an tame nelitum a-safeguard ta ave, a-security ta ave. Nelitum chojor chorlang along punon, kheti beti along punon, even hem kedo along an ta nelitum kejok van ave. Nelitum sakori kachoklem along non, osomar atum tame school along non, college along non, nohok tame nelitum akejok van ave. Lasi laso kejok van abang nelitum aphan thirthip pen nelitum aphan nangpi nangji. Government pen non nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen non tame nelitum aphan labangso abang nangpi nangji. Abang nelitum aphan pulo special drive against crime women, crime against women. Nelitum so-arlo aphan kedamtang a-case dopik. Cholangrem pen chenglok, kithi pangtar pen chenglok, konane, kopine lahai dopik, chethan jun-e, osomar, arloso osomar non go college student punon, ba nelitum arta kedo sarpi sarpi punon, nelitum mane chitang lason do-o, kithi pangtar do-o. Halahai a-case nelitum pini an te nelitum akangsai longle, a-justice nelitum longle. Lasi lahai akangsai aban a-case, an akangsai kelongle apot tame ephrang abang ke nelitum prapjin pen laso akangsai abang nelitum aphan nangpi nangji pusi nelitum abang ke Karbi Anglong Autonomous Council aphan tame jongponlo lapen. Thengrak 11 Cricket Club atum pen chepatirpi ponsi Diphu Sai Stadium pathu aklam along abarim EM karlitang Bhupen Chonjo Terang aphan chikimo amen pen cricket tournament Paipai niphai 26 arni pen pathu pangcheng pon. Kechengsi kepathu pon ahut semi aluhi aman pen MLA Niso Terangpi, EM Kache Rongpipi, abarim MLA Khlengdun Ingti, Joint Director Borsing Rongpi, KASA Cricket akonchunbang Sonjoy Timung, Thengrak 11 Cricket Club amaiphu Obed Killing, konchunbang Bisnu Rongpi, Thengrak 11 Cricket Club ahemphu Harmoni Chandan lapen ke Border DSP Jitendra Singh atum pen chenglok kaprek prek man pen kedo kethedun ra chetongdun. Kechengsi arni semi Thengrak 11 Cricket Club lapen Jirpo Chingrum 11 atum pensi pathu ponlo. Abarim EM karlitang Bhupen Chandra Terang labangso pirthe dotik ahut pen semi kepathu nat aning hangpik. Lapen ove kimi atum aphan semi kepathu nat aning keparong asai semi klem ponvik. Lasi Thengrak 11 Cricket Club atum pen abarim EM karlitang Bhupen Chandra Terang aphan chikimo amen pen cricket tournament kebi pon thek apot EM karlitang Bhupen Chandra Terang achor EM Kache Rongpipi ahin pen sitame Thengrak 11 Cricket Club atum aphan kachoro pajirpon. Ning arongpiklo, pini nanglitum media person atum sitame. Pini labangso cricket khela along nanglitum nangkedun ladak ning arongpiklo lapen ladak organize kekori atum labangso neli hem asor amen pen alanglitum ladak labangso cricket team Thengrak Club pen cricket team kebonai alanglitum aphan neli ahin pen choropiklo. Athema alangli nelitum ahem asor, neli hem asor aphrang dak cricket pen neli kepathu aning hangpik, sports aphan alangli aning hangpik, lapen alangli okol cricket kalilo badminton pen ta aning hangpik. Lasi lahai sports abang ke alangli active pik lapen aning hangpik lapen bang aphan ta kosonsi lahai kepakhelaji ma ba paklem ma lahai abang aning hangpik. Lasi alanglitum lasi ladak non alanglitum ta lahai alangli amen pen la kachinghon kedo ajoksi pini alangli amen pen lason thak padonang, lason labangso cricket amen pen padonang pusi alanglitum labangso along so team atum labangso organize kori aphan ning arongpiklo. Lasi alanglitum aphan neli ahin pen suri suri choro-iklo. MLA mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen bor-iponsi Karbi Anglong along sitame non ove kimi atum aphan kepathu anat aning parongpon pensi non ove kimi atum an sitame kangtui angdeng an sitame pathudunsi Karbi Anglong aphan penang an ke nongme kevanpi atum dolo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lapuson keklempon thek apot MLA Niso Terangpi ahin pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pajirpon. Akehai Doctor Tuliram Ronghang sir alangliphan ta choro re un-e, alangli ta nangthurpiklo, alangli nangkangthur pen ajok non ke gute team Karbi Anglong ma, as a whole set Karbi Anglong masi sports ahin ke paphrangpiklo. Lasi sports kepaphrang pen ajoksi ilitum la ing-i kibu pen ajok health consciousness pen ajoksi non abangke mane keso an ta penang an akeso an ke che-minus laplo, ave laplo. Lasi sports culture alangliphan kangthurpon apot alangliphan ta chorolo lapen ke la late Bhuban Chandra Terang alangli ahem asor family atum aphan ta chorolo je pini laso sports culture kapangthurpon riso ejang atum aphan, lapen ke dak Karbi Anglong kang atum aphan la team, laso cricket team atum aphan cricket pen ke Autonomous Council EM বাইদেউ thank you কৰিছোঁ যে তেওঁৰ উপস্থিতিত আজি প্ৰয়াত ভুৱন চন্দ্ৰ তেৰাং ডাঙৰীয়াৰ মৃত্যুৰ উপলক্ষে তেওঁৰ স্মৃতিত আমি থেংৰা ক্লাব অৰ্গেনাইজ কৰিছোঁ, All Karbi Anglong Cricket Tournament। এয়া আজি প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে আয়োজন কৰা হৈছে। আমাৰ মূল ইয়াতে 12টা টীম আছে, ইয়াতে খালি কাৰ্বি আংলঙৰ ল'ৰা ছোৱালী, বিশেষ কৰি কাৰ্বি আংলঙৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ খেলৰ প্ৰতি আগ্ৰহ আছে আৰু ভৱিষ্যতে যাতে তেওঁলোকে আগবাঢ়ি যায় তাৰ কাৰণে, আৰু নেশামুক্ত হোৱাৰ কাৰণে, ড্ৰাগছ হওক, চিগাৰেট হওক, মদ হওক, এইবিলাকৰ পৰা তেওঁলোকে দূৰত থকাৰ কাৰণে, এই খেলত ব্যস্ত হৈ থাকিবৰ কাৰণে আমি সাধাৰণতে এই খেলটো আমি অৰ্গেনাইজ কৰোঁ। তাতকৈ বিশেষ কথা হ'ল কি, এই ক্লাবৰ মেইন মানুহ হ'ল আমাৰ বিষ্ণু ডাঙৰীয়া। তেওঁৰ উপস্থিতিত আৰু তেওঁৰ যি ধৰণৰ খেলৰ প্ৰতি অনুৰাগ আছে, সেইকাৰণে আজি আমাৰ ক্লাবটো আৰু আগবাঢ়িবলৈ চেষ্টা কৰি আছে। আশা কৰোঁ আমাৰ গোটেই টীমে এই খেলখন ধুনীয়াকৈ লৈ যাব পাৰে আৰু বিগত দিনত যাতে আৰু ধুনীয়াকৈ আমি যাতে পাতিব পাৰোঁ, সেইকাৰণে আপোনালোকৰ তৰফৰ পৰা আমি আশীৰ্বাদ বিচাৰিছোঁ। তাতে মোৰ কৈ পেলাই মোৰ বক্তব্যটো ইয়াত সমাপ্ত কৰিলোঁ। ধন্যবাদ। Rong along kachingthur asai klemponji puvoiphit sitame tovar abangke mesen abang akenangsotlo. Tovar jongsi mesen avelo putangte labangso rong kachingthur asai mu keklemponji aphan ta kesung dokokji mate kachingthur asai mu sitame klempon un-edetji. Laso ajok pensi Karbi Anglong angkang along penang an Karbi havar along abangke tovar kemesen kavedet ajok pensi kachingthur asai mu keklempon sitame ing-arveng asonsi thikpon longlo. Lasonsi Dhansiri MAC constituency keparlopon Upper Daldali, Mensing Rongpi arong lapen ke Deuri arong an kachelengthor atovar kilometer 5 adak abangke labangso tovar abangke kehingno parpik ajok pensi masa bak arve kejanglo putangte langbung langphet lapen ke inghan saisi dikdik. Labangso ahavar along abangke chingthur asai mu keklemponji kalisi arve kejanglo putangte rat atum kedam kevangji aphan ta kesung dokok tilo. Laso ajoksi labangso havar along klem osomar atum aphan toklang kacharliponji aphan sitame kedam kevang kesung lapen ke batai batai kachingkoi pen ajok pensi areng hu keso nang ta dolo. Lasi labangso atovar abangke prapjin pen nangselam pivek tha pusi labangso havar arat atum pen CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Niso Terangpi lapen chunri pedopon. To dothulang la, dak henlo kehingno ne pi matha tahai ta an tum sik sik kehingno an pan bang netum auto chuvek bom atum ta netum ta dam ta un-e, Dhansiri damji pu ta dam ta un-e, Dhansiri pini mar cho-en damji, mane dukan so kachubi atum mate osomar school chopadun atum ta kisik sak thepik an do. আমাৰ ডাঙৰীয়া ছাৰক মানে এটা অনুৰোধ কৰিবলৈ বিচাৰিছোঁ, মানে আমাৰ ৰাস্তাৰ বিষয়ে ক'ব বিচাৰিছোঁ। মানে মেনচিং ৰংপিৰ ৰাস্তাৰ পৰা মানে দিচৈ তেৰণ নহয়, নহয়, দিউৰি তেৰণ। ৰাস্তাৰ বিষয়ে কথা ক'বলৈ বিচাৰিছোঁ মানে ছাৰ। আৰু মানে বৰষুণ পৰিলে যেনে এনেকুৱা ৰাস্তা যে বেয়া হয়, মানে স্কুল যোৱা ল'ৰা ছোৱালী আৰু বেমাৰ ল'বলৈ মানে আমাৰ বহুত অসুবিধা হয় ছাৰ। সেইকাৰণে আমাৰ ডাঙৰীয়া ছাৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰো এইটো ৰাস্তাও যাব পাইছে হ'বলা। মানে সেইটো মানে আপুনিও জানে যে সেইটো ৰাস্তা আমাৰ অতি সোনকালে আমাক যাতে দিয়ে। Kedamtang Paipai niphai 25 ajo porphai 8 apor malom ihum auto Diphu pen Howraghat anat kedambom ahut kopai kelangno ajok Manja Police Station keparlo pon angkang National Highway Bypass along ihum dumper ahir tangrak pen patong ponphitlo. Dumper kepatong ahir kangtangrak ajok pensi labangso auto along kachethapdun semi arhing tangrak pen areng husolo. Manja along kedo raikom saiki atum pen labangso birta longsi tongsekot pen adim aklong an palidunlo. Lapen areng hu keso atum aphan DMCH along an ponsi sil kelang ponji aphan saideng ponlo. Bonta kopai kelangno ajok pensi DMCH along kele pen banghini atum ke achethe avedetlo. Apran kedamjui atum labang ke karlitang Ganal Harijan lapen ke karlitang Surijit Harijan pusi pangthek ponlo. Lapen ahir tangrak pen areng hu keso atum Sanjay Das, Sapan Das, Nipul Majumdar lapen ke Krishna Debnath pusi pachini ponlo. Kangting avarsai cho-en pensi dumper kevek abangphu pen semi adim aklong mat kekai jut ajok pensi non amat ke raikom saiki atum pen semi labangso dumper ketevar abangphu aphan nep ingnang pon longlelang. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si dumi thakmi, kardom.